Hey! Welcome again to our channel, Say It in Chichewa. As much as many Malawians use English and Roman numerals in daily conversations, it would be important to also understand Chichewa counting, mostly used in formal and local communications. In Chichewa counting, the key is to master the first 5 numbers, as the rest follows a pattern of adding these numbers. From 9, we will also just focus on tens, thus 10, 20, 30 to 100, as the numbers in between follows the same pattern, thus adding first 9 numbers. This pattern goes on and on, making Chichewa counting easy. Let's begin. Tiambepo. 1. Chimodzi. 2. Ziwiri. 3. Zitatu. 4. Zinayi. 5. Zisanu. 6. Zisanu ndi Chimodzi. 7. Zisanu ndi Ziwiri. 8. Zisanu ndi Zitatu. 9. Zisanu ndi Zinayi. 10. Kumi. 11. Kumi ndi Chimodzi. 20. Makumi awiri. 21. Makumi awiri ndi Chimodzi. 30. Makumi atatu. 31. Makumi atatu ndi Chimodzi. 40. Makumi anayi. 41. Makumi anayi ndi Chimodzi. 50. Makumi asanu. 51. Makumi asanu ndi Chimodzi. 60. Makumi asanu ndi limodzi. 61. Makumi asanu ndi limodzi ndi Chimodzi. 70. Makumi asanu ndi awiri. 71. Makumi asanu ndi awiri ndi Chimodzi. 80. Makumi asanu ndi atatu. 90. Makumi asanu ndi anayi. 100. Zana. 1000. Chikwi. But let me also share with you 6 bonus words in counting you need to know. Numbers. Manambala. Counting. Kuwerengera. Score. Mphambu. Tens. Makumi.
hundreds, mazana, mazana, thousands, zikwi, zikwi. That's the end of our video. Remember to like, comment and subscribe for more. Tatogoza kwambiri. We appreciate so much. Thank you so much. Zikomo.